Милор Џьынџьал 27 шықәса ихыҵуеит, дҭаацәароуп. Агәыӡератәи ареабилитациатә центр аҿы аус иуеит. Аҳәара уадаҩуп Милор 10 шықәса раԥхьа анаркотикатә маҭәашьарқәа идикылон ҳәа. Уи ашкол дышҭаз аныцәахара далагеит. Агьама збан исгәаԥхеит. Нас хәыҷы-хәыҷла саргьы ахара салагеит. Сахон хышықәса, ԥшьышықәса. Нас исгәамԥхаӡеит, уиаҟара шьҭа еиҳа иинтересу егьырҭ анаркотикқәа агьама збар сҭаххеит. Милор ԥшьышықәса ичымазара бааԥс дшаиааирыз издыруамызт Пятигорск иҟоу «Згәы бзиоу аҿар» ҳәа хьӡыс измоу ацентр аҿы иҽихәышәтәаанӡа. Азныказы исцәыцәгьан, акыраамҭа сашьцылон, аха иуҭахар уззымаиааиуа ҳәа акгьы ыҟам, иҳәоит Милор. Хәыҷы-хәыҷла ихы аҭыԥ аҿы ианааилак, ихшыҩ уаҩҵас аусура ианалагалак, мызкы инаҩсан ҩба-хԥа мзы акагьы анидимкыло апрепаратқәа, нас аилкаара даҿуп, са сызҿыз, иҟасҵоз закәызеи, анаркотикқәа зысҭаху, сҭаацәоуп сара, зегьы-зегь ҳәа ихы аусура иалагоит. «Згәы бзиоу аҿар» еиԥшу ацентрқәа аартуп Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Аԥсны иҟоу акәзар, аус ауеит шықәсык иназынаԥшуа. Уи аамҭа иалагӡаны 20-ҩык ачымазаҩцәа ареабилитациа иахысхьеит. Араҟа зҽызхәышәтәуа зегьы урысцәоуп, избанзар ачымазара аиааира аҩны изалыршахом ҳәа иԥхьаӡоуп. Амшдара рзы иалагоит асааҭ 8 рыбжараз, абаҩрҵәыра, ашьыжьхьа, еиуеиԥшым атренингқәа аԥсихологцәа алархәны уҳәа ачымазаҩ ихәышәтәра аармариоит. Абар шьҭа мчыбжьык аҟара ҵуеит Асҭамыр Ԥлиа Пятигорсктәи ацентр аҟынтә иҽихәышәтәны дааижьҭеи. Ари аамҭа кьаҿуп ачымазара бааԥс акажьразы. Асҭамыр 14 шықәса инеиԥынкылан анаркотикатә маҭәашьарқәа идикылон. Уи аамҭа иара изы зегь реиҳа ауадаҩрақәа зцыз ҳәа иԥхьаӡоит. Иахьа иара ихы деигәырӷьоит ичымазара бааԥс дахьаиааиз. Аспортзал ахаан сара аспорт ахь схы сымныҟәаӡацызт, первый раз в жизни убра ауп аспортзал сахьыҩналаз. Анаркотик мап ҳәа уҳәарц азыҳәан убри удырҵоит, убра даара ибзиоуп, ицәгьан, аха сара исылсыршеит. Асҭамыр ареабилитациатә центр аҿы аҽыхәшәтәра иабжьазгаз Милор Џьынџьал иоуп. Урҭ иахьа дара реиԥш зҽызыхәшәтәхо рҩызцәеи дареи анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло аус рыдырулоит, ирыдыргалоит ацентр аҿы ареабилитациа иахысырц. Иахьа анаркологический диспансер аҿы саан, убра аҵәыҟьа сҩыза сашьа дышьҭоуп, убригьы сиацәажәеит, уажәы иаарласны убригь дәықәысҵар сҭахуп. Убрахь даара сара исыхәазар, сара схы иалсыршазар, абра аҵәыҟьа любой иаргьы илиршароуп, уаҳа ԥсыхәа аӡам. Аԥсҭазаара зҭаху изыҳәаны даара ибзиоуп. Иахьа Агәыӡератәи ареабилитациатә центр иаҭааит Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтәи анаркологцәа. Урҭ игәарҭон араҟа ачымазаҩцәа ахәшәтәра ишахысуа. Иарославтәи анаркологиатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Александр Волков иазгәеиҭеит, араҟа ареабилитациа ахысразы иахәҭоу аԥҟарақәа зегь шынагӡо. Уи дазыхиоуп Иарославынтәи ачымазаҩцәа арахь раашьҭра. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.